Wunpawng Mungdan Shajawng Lawt Hpyen Dap KIA masat 2 dap ba, masat 45 dap dung, Sumbwi Yang ginwang, Tahkyet de Tarung Lapran kaw, September 15 ya jahpawt, hkying 6 aten daram hta dai ginra de shamu shamawt shang wa ai Myen hpyen gumshem dap ni hte, Wunpawng Mungdan Shajawng Lawt Hpyen Dap KIA ni gasat poi byin ai lam nga ai. Myen hpyen gumshem hpung ni gaw, Tarung mare kaw nna, Tahkyet de shamu shamawt lung wa ai kaw, KIA hpyen hpung ni hkap shingla gasat dat ai re hte, shiga lawng lam hkum tsup hpe naw matut sagawn nga ding yang re. Dai ginra mayan hta shanu nga ai ginra mung mare masha ni gaw, laknak kaba gap ai nsen ngoi wa jang, jahkring hkring hprawng yen ra ai rai nna, Myen hpyen gumshem dap ni, mare kata na hpungji jawng ni hkan, shara jahkrat nga let, mare makau hkan hpyen shamu shamawt ai lam ni naw galaw nga ai majaw, gasat poi bai byin wa na hpe mung mare masha ni hkrit tsang nga ma ai lam ginra masha ni shana wa ai kaw na chye lu ai. Dai Myen hpyen gumshem dap ni gaw, Danai Dakasa hpyen dap kaw nna, September praw 7 ya shani, shamu shamawt hkawm wa ai hpyen hpung ni rai nhtawm, September praw 8 ya shani, Laja Bu mare makau, Bang Bang Hka makau kaw, kalang, lai wa sai September 10 ya shana de hkying 3 aten daram hta, Tarung Hka Mahkrai makau kaw kalang, KIA hpyen hpung ni de gasat poi byin lai wa sai re hpe chye lu ai.